يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة والإمام يخطب أنصت فقد لغوت أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم قونا في الدين الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات انصرهم على إقامة الدين. رب اختم لنا بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Hadirin jemaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah. Bersolawat kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melafazkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan bersolawat kita mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Di atas mimbar yang mulia ini, khatib berwasiat kepada diri pribadi dan kepada jemaah sekalian. Marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya, menjalankan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Karena hanya dengan bekal takwa kita dapat meraih surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hidup ini bukan tentang siapa yang paling lama hidup, tetapi siapa yang paling baik amalnya, yang paling banyak amalnya. Sebelum pulang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara amal yang paling besar adalah menjaga solat. Seringkali manusia berkata solat itu berat, padahal sesungguhnya bukan solat yang berat, tetapi yang berat adalah istiqomah dalam menjaga solat tersebut. Yang berat bukan rukuk dan sujudnya, tetapi melawan rasa malas ketika azan berkumandang. Kemudian yang berat bukan berdiri menghadap kiblat, tetapi menjaga hati agar tetap dekat kepada Allah di tengah sibuknya dunia. Betapa banyak manusia semangat beribadah kepada Allah hanya saat hatinya tersentuh, namun perlahan meninggalkan solat ketika dunia kembali memalingkannya. Inilah ujian terbesar seorang hamba, bukan rajin sesaat tetapi istiqomah sampai akhir hayat. Allah katakan di dalam Al-Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah, maka tidak ada rasa takut pada mereka dan tidak pula mereka bersedih. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, istiqamah itu tidaklah mudah, karena syaitan tidak terlalu khawatir dengan orang yang semangat dalam sehari, tetapi syaitan sangat takut kepada orang yang terus menjaga amalnya walaupun hanya sedikit. Rasul katakan amalan yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang terus menerus walaupun sedikit. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Lihatlah bagaimana syaitan bekerja. Ketika seseorang mulai rajin solat,
syaitan membisikkan rasa malas kepadanya. Ketika seseorang mulai menjaga solat berjamaahnya di masjid, syaitan membisikkan kesibukan-kesibukan kepadanya. Lalu ketika seseorang mulai dekat dengan Al-Quran, syaitan mendatangkan rasa bosan kepadanya. Karena syaitan tahu, jika seseorang hamba istiqomah menjaga solatnya, maka hidupnya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, solat bukan hanya kewajiban, tetapi tempat pulang bagi hati yang lelah. Betapa banyak manusia yang terlihat tertawa di dunia, padahal hatinya penuh dengan luka. Dan betapa banyak hati yang tenang, bukan karena hartanya, tetapi karena dahinya sering bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah katakan di dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Ayat ini adalah pelukan lembut dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk hamba-hambanya yang sedang lelah menjalani kehidupan dunia. Ketika hati terasa sempit, air mata sulit dibendung, dan dunia seakan menutup semua jalannya, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyuruh kita lari kepada manusia terlebih dahulu, tetapi Allah memanggil kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala melalui sabar dan solat. Karena sabar membuat hati tetap kuat meski badai kehidupan datang menghantam, dan solat membuat jiwa kembali tenang saat dunia terasa menyesakkan. Solat adalah cahaya, solat adalah penolong, penghapus dosa, tetapi semua itu hanya dapat dirasakan oleh orang yang menjaganya dengan istiqomah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, ada orang yang dahulu rajin beribadah ke masjid, namun hari ini sudah jarang terlihat di masjid. Ada yang dahulu menangis di dalam solatnya, namun hari ini sibuk dengan urusan dunianya. Bukan karena Allah Subhanahu wa ta'ala menjauh, tetapi karena hatinya perlahan menjauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu janganlah pernah kita merasa aman dengan amalan yang kita buat pada hari ini. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hati yang istiqomah, sebab banyak manusia yang mampu memulai tetapi sedikit yang mampu bertahan sampai akhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita doa, Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang membolak-balikan hati, teguhkanlah hatiku di atas agamamu. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, mungkin hari ini kita masih mampu berdiri solat, tetapi belum tentu besok kita mampu berdiri. Mungkin hari ini kita masih mampu telinga kita mendengarkan azan, tetapi belum tentu esok telinga kita masih mendengarkan azan. Karena itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, janganlah pernah kita menunda-nunda taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan tunggu tua untuk rajin beribadah kepada Allah. Jangan tunggu tua untuk baru rajin ke masjid. Jangan tunggu sakit untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kematian sering datang kepada orang yang belum merasa siap. Mari kita jaga solat 5 waktu kita. Kita jaga sujud kita. Kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ketika tubuh telah terbujur di dalam kubur, yang pertama kali dihisap bukan jabatan, bukan harta, tetapi solat kita. Rasul mengatakan sesungguhnya amalan yang pertama yang dihisap pada hari kiamat adalah solat. Hadis riwayat Tirmizi. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita
hamba-hamba yang istiqomah dalam solat, yang ringan melangkahkan kakinya ke masjid dan diwafatkan dalam keadaan sujud kepada Allah dan dalam keadaan yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.